Täna võtame Samsungi Galaxy AI liistule ja vaatame, kas temast päriselt ka kasu on. Esimene funktsioon kanname nimes Circle to Search. Kasutamiseks võtta lahti telefoni kaamera või galeriist vali mõni olemasolev pilt. Hoia kodunud pall, tee näpu või pliiatsiga. Huvi pakkuval asjale ring ümber ja telefon hakkabki seda asja internetist otsima. Põhimõtteliselt sa saad otsida ükskõik, mida telefoni ekraanil kuvatakse. Proovime veel kord, näiteks autoga. Ja, inimesi ta alati niivõrd hästi otsida ei luba, aga muidu suht lahe funktsioon. 80 pole alati 100% täpne. Järgmiseks üks võib olla isegi mul lemmikud funktsioone uue AI-ga on see, et saad ükskõik millise video slow motionisse keerata. Ei pea olema uus video, võib olla kui sellest täiesti vana video. Sa teed galerii lahti ja mis on minu jaoks kõige jaburam, on see, et sa lihtsalt hoiad näppu peal ja kohe AI täidab maagiliselt kõik vahepealsed kaadrid ära ja sul video hakatakse mängima slow motionis. Kui soovid, saad selle videoga niimoodi ümber salvestada. Mida parema kvaliteediga originaal video, seda etemalt tööd AI kaadrite genereerimisega teeb. 90 kasutusmugavus on nii hea. Kolmandaks jätkame galeriis ja AI-ga piltide töötlemine. Ehk siis asi, mida tavaliselt ma teeksin ise Photoshopis. Nüüd sa saad neid asju Samsungi enda galeriis teha. Vali pilt, vajuta i-nupule ja tavaliselt AI pakub sulle ise paar varianti. Kas näiteks täiusta, mis muudab sulle pildi üldjuhul heledamaks ja natukene teramaks, või näiteks peegeldust eemaldamine, kui tahad teha lennuki aknast välja pilti. Lisaks saad sa proovida asju pildilt eemaldada või neid hoopis pildi peal ümber tõsta. Kuna kogu see funktsioon vajab interneti ühendust, siis kõik asjad võtavad natuke rohkem aega ja minu katsetuste käigus kohati AI tegi ikka päris veidred asju. Seega otseselt liiga rahule ei jäänud ja mina jätkan Photoshopis. 60 äkki ajaga läheb paremaks. Neljandaks, asi, mis ei vaja isegi netiühendust, ehk siis live translate, telefonikõnede või sõnumite tõlkimine reaalajas. Valikus on sul prantsuse, inglise, hispaania, portugali, korea, tai, vietnami keeled, aga sul ei ole valikus eesti keelt, noh, see on arusaadav, ja ei ole valikus ka vene keelt. Kasutamiseks ava telefoni appi seadet, aktiveeri reaalajas tõlkimine ja lae sobivad keelepaketid alla. Muu hulgas saad määrata jutu kiiruse, kas sa tahad, et sinuga räägiks mees või naishääl. What it sounds like when you're translating a call. Ja selle, kas sinu või vastas pole originaalhäält on üldse kuulda või mitte. Funktsiooni täpsus sõltub üldjuhul sellest, kuivõrd hästi telefon sinu või vastas poole tekstist aru saab. Juhul, kui te siis räägite, nagu vanal ajal ikka tehti. 90 potentsiaal on päris hea. Ja viimaseks funktsioon nimega Browsing Assist. Samsung enda interneti brauseris saad teha tekstidest kokkuvõtteid või neid otse ära tõlkida. Kasutamine suht lihtne. Võtad mõne loo lahti, vajutate AI nupule ja siis valid, kas tahad tõlkida või kokkuvõtete. Isegi eesti keelega saab päris hakkama. Ise asi, kes nüüd Chrome asemel Samsung enda internetbrauserit kasutab. 70.